Gasa itibiyag. Apay nga idanay, yak makita di motorsiklaw. Ay, insubli ko ni Jikasa, Uncle Pablo. Jak ngaminan kabalan na bayadan. Ay, daytan di bagbagak idikang kadanay. Agirwar ka iti motorsiklaw, madi mo magkabalan na bayadan. Ha? Kababay dayta nga inaramid mau. Kunamlan asino ka nagirwar iti motorsiklaw, ngam di mo maagayam kabalan na bayadan. Nay, anya kumati na kababay ni Tidayta, Uncle Pablo. Kasanaw, feeling back nang ka. Kasla nagadot ti kwartam gimawa magayam. Ay, piman ka pa idani. Dani, lakay, di mulat ka ni kaskaso ni Uncle Pablo. Ay, makapasayar ng iti ibagbaga na, Loida. Jakon kabalan na bayadan pa di motorsiklo. Isungin subli ko ng Jikasa. Maawatan ka, Dani. Kunak nga maininot ko abayadan, ang jak gayam kabalan. Kabailam ko mabayadan dahi ang motorsiklo. No saan ka naikat iti trabaho. Loida. Ala, di mulatan ikaskaso dagiti ibagbagakan ka ni uncle mo a Pablo. Agsakit laang tinakam mo, lakay. Kunamlan asinong agsasauday ta, Pablo. Di mo nga roden kabailan abayadan dahi ang motorsiklo nga insublem. Anya ko mga iti bibiyag na. Nanang. Nagalas ti ugali dahi jay akabsat ko. Ay, dahi tala agdildilaw ti aramiden na. Kabus-busor nak ng Uncle Pablo. Awan mo't mandingar aramidak kan ko na. Ammo kon ti ugali dahi jay Pablo. Dagiti laang babak nang akakabagyan tayo ti kaykayat na. Nanang. Ngamno da tayo ang marigrigat. Ikuskuspil na. Tagtagibasitin na tayo. Ay. Masuro na ka talaga iti dahi akabsat ko. Ay, awanan ba eh. Wow! Naglap babae, Loida. Nagbastos kamutan, Uncle Pablo. Asawa nak ni Dani akaanakam. Kastakit din ti bagbagam kanyak. Nay. Di kagsaw iti kasta. Sanak abastos. Ibagbagak lang ang naka. Nagsiksi ka pa nga uray duwan ti anak yung kanidanay. Anya? Ay na, nagputaw pa'y tagurong baw. Iswa, ay na. Iswa swerte ni Danay nang asawa kan ka. Bastos, alaklakayan! Eh, di ka pumanaw ah. Nagsarsarita tapay laang. Apay na kamisot ka si Mang Pait. Bakit? Awan da ito eh, Dani. Madlang nga da kinaguram. Apay? May papanday ito ka ni uncle mo a Pablo. Apay? Anya tinaramid kan ni Uncle Pablo? Binastos nak itay ije paraangan da. Ibagam kanyak no niya tinaramid na. Aglablabasa ni Uncle Pablo. Bye-bye amon, Dani. Di mo tutupan ti ulitag mo. Aglablabasan ti awanan bain. May papaniti kwarta, awan parikot kanyak. Dua ti anak ko nga day di London. Sa anak ang mabisbisinan. Kasta ka day, Tata Pablo? Wain baldaw. Ure siya nang agtrabaho kung naman ang ka. Binulan nga agsangpot ti kwarta. Isumat lagayam apa isi-isi kalaang dito'y lugar tayo. Ta binulan nga agsangpot ti kwartam. Wala, magatang ko ti kayat kao. Gaputan da mga rog kwarta. Sa anak, akas ka ni Dani akaanak ak ngagraraman. Anya? Apay anak ko nam nga agraraman ni Pari Danay. Apay, di mo ambaw ko yung sublinan iji kasa di motorsiklo na. Ha? Nangirwar iti installment ang motorsiklo iji kasa. Ang MD na magayam kabala na bayadan. Panagkunak, saan mat akababain ti inaramid na. Talaga siguro nga awanan ti pagbayad na. Ti kunam kiday. Agin lalaing day jadaday. Kunamlan asino nga dakwarta na. Kaanakampay a mismo ni Pari Danay, Tata Pablo. Kastakid din ti ibagbagam kenkwana. Jak kayat atutupan ni Uncle Pablo, Pare Baldo. Siyak metlati kababay no madangrak. Sabagay, husto ka pare. Di mulatan ikaskasaw. Amangan numadangram nga agpaysaw. Si kanto matlakit di ti kababain. Uwan pare. Ay,
May babay na, kadagiti kakabagyan minudang rak. Isungag tepulak, naginggat kabalak. Nasaya at launay daytang ar-aramidem pari danay. Narigat mat nga agpaysaw no dangram ti kabsat ni Nanang Mau. Dani, lakay, naidasar kon ti pangaldawan ta. Mangantan. Wan bakit? Ay na, mabisinak mo tan. Agkatawa mo't alimabas ni Uncle Pablo. Di mo latan ikaskaso, lakay. Mangantakit din. Kaslamangin insulto ti panagkatawa na. Anya nga tati kaya't nasawan. Kinunakmatan adi mo latan ikaskaso. Talagang ugalin ni Uncle Pablo ti mga sar. Nasayata nakita ka manang Loida. Apay ka di Flor. Anyat ibagam, ni ngamin Tata Pablo. Nakitak apukpukanin na Japon ti manggayo. Anya, apay nga aramidan na dayta. Diyaka mo amanang. Inyay kita ang pukpukanin na amang gayo. Mabit lang, tay nakibaga ka ni Dani. Nagbasit pa ila po ti mangga. Ang apay nga ipinukan mo, Uncle Pablo. Kasa daw, ket pasal sa litidalan, iso pinukan ko na. Kukwami day ta apon ti mangga, Uncle. Awan ti karba nga mamangpukan iti day ta. Bayada ka! Manaw, tibayad day tapon ti mangga. Anya? Ibagam tabayada daday. Sang ribaw, 2 ribaw, unaw 3 ribaw. Heh, ibagamaw tabayadak ikamilang. Diyak pabayadan day ta pinukan mo apon ti mangga, Uncle. Api nga raw damang mus ka. E lumabang ka, Sana ka lumaban, Uncle. E kay lumabang ka, aday imit ko abunag. Heh, ang mga pa iti ulaw. Anya? Di mo ni sakit day jay nga anak mo kabages. Baybayadak mahit di pinukan ko apon ti mangga. Pasalsaling amin iti dalan. Saan mo ako kwati daga nga ayan ti poon ti mangga? Di mo aramidon ti kayat mo. Relax kabages. Saan ada ti agrirey? Ay aglablabos kan Pablo. Awan mo ti mading ar-aramidon kan kanidanay nga anak ko. Sumardeng kaan kabages. Nagpigsa tabusis mau. No ulitom pa'y tinaramin mo. Siya kon ti makalaban mo, Pablo. Sumardeng ka, nay! Nay! Ay di naklawan. Saan ka mabutangkan ka? Dita... Ay, di naklayatan, Pablo. Idi sum talayat mo kanyak takitaam. Di nakarkarita. Anay ko. Ayawanan kay tibain, Pablo. Sinipat nak. Sige! Agsao ka pa'y. Tadi kan bigbigin nakapsat ka. Aglablabasan ni Uncle Pablo. Paimana. Ay, saan anak ko? Ang mga numadang ram ng Uncle mo, Pablo. Diyak maguston tinarabin na kananang. Isong agsaga namut kanyak ni Uncle Pablo. Huston. Ang mga numalaw anam. Ang parmang kakuma. Apay, ipalubos yung kadilatan adang ran na kayo ni Uncle. Pinalabas konti inaramin na kanya, kanakaw. Ngayon mo siya, diyak mapalabas ti inarabin na kadayo. Awan karbengan na amang dangran kada kayo. Nasaya at matanagparbang ka, pari danay. Maawatak ti marikriknam. Idarom nyo laangan ni Tata Pablo. Kasla sa bali a tao ti pangibilbilangan kada kayo ni Tata Pablo. Kabsat pa'y amis mo ti inam. Nojak lapang panunuton ti pamilyak. Amang ano nagaramid akong itidakas iti awanan pa'y nalakay, pare. Pari danay. Mapukaw ti respeto iti kaskan ko na. Awan mo ti madingar aramidon miya. Da kaminto pa'y akaarubayaw. Saan mi apampansinan? Kasla mangas asar pa'y ti pannagnana. Agpatinggan to tinaalas nga ugali na, pare Baldo. Yak korsonada ti panagkitkitam kanya ka, danay. Apay, kagura nak, Sana, Uncle. Apay kumakagura ka. Rumbang lang, Ay, dahito iti tandaan, ada utang mao ada imbag anakam kanyak. Anya? Utang ko, anaimbag anakam ko na. Apay, di mo malagip, alugan ko ti inaramat mo anang itaray di ospital idinagpas ngay ti asawam. Anya? Laglagi pumday ta. Ada utang mo anaimbag anakam kanyak. Wen, bigbigak dahil nga utang ko anaimbag anakam kan ka, Uncle Pablo. Hanggang di mo kumamatdang rantinak. Di ka katawa, Uncle Pablo. Kabsat ko tinam danay.
Di nakisuro iti aramidak, nay. Palagan ka, Uncle Pablo. Iti ka nito nga ulitan pa iti inaramid mo kaninanang. Amangan na malipatan ka nga ulitag ko. Adya. Rumbang laang ti inaramid mo, Manong Dani. Ngamin, talagaan nalastog. Kunamla na sinong agsasao. Kasla isula ang tinahustuan. Nasingpat kayo mat akakaaruba mi. Ngamno apay akabusor na kayo ni Tata Pablo. Jack matam mo. Tagtagibasitan na kami unay ni Uncle Pablo. Dagiti lang babak ng akakabagyan mi ti ama muna. Saan lang ada kayo ti tagtagibasitan na, Manong Dani? Uray da kami mat akakaaruba yo. Anya? Di tayo lata ni Kaskaso, Flor. Mauman to lata iti madingar araminan na. Dani lakay, Jack matan makitkita ni Uncle Pablo. Ura siyak, bakit? Dua matengal daw at siya nakitkita. Nalabit nga danapanan na. Mas daawak lang amin ta Jack matan makitkita. Jack lang amin malipatan ti panangdangran na kaninanang. Nuulitan na pa'y dayjay nga naramid na. Ang mga makalipat. Lakay. Nabayagan alaplapdak ti agpungtot, bakit? Respetok pa lang amin. Kas pangamaak ni Uncle Pablo. Pablo! Sa dino ti ayan mo! Pablo! Ne, awan mo ti sumungbat. Ngam nakalukat matiri daw na. Anak nitoy. Sa dino ti... nakaidamot na ni ti swelo. Ay, karting ti umasinag kwa na. Anyat na pasama ka ni Uncle Pablo, nanang. Na-stroke ni Uncle mo Pablo, anak ko. Anya? Madamapay laang at amtamingan ti doktor. Diyos ko. Imbaglakit din at anapanak iti balay na. Manong aminin nga aldaw adyak makitkita. Day tatinadlaw mi kan ni Lloyda, nanang. Saanin arumrumuan ni Uncle Pablo iti balay na. Naidayjayan ti doktor anang tamingkan kwa na. Umay ka, inta kasarita ti doktor no kumustan ni Uncle mo. Uwan, nanang. Kumusta ang tirik na, Uncle? Dani. Adaimot ko aprutas, Uncle. Mangan ka. Tapno daras ka nga agimbag. Agsangit ka mata, Uncle. Wakawanan na, Dani. Uray sana na saya ating papakitakin ka. Imay kalata si Marungkan dito yung ospital. Awan ti rumbang ay kidawam iti pamakawan, Uncle. Awan ti sabaling agtitinulong. No saan ada tayo nga kakabagyan. Dani. Sana ka nagimula iti sakit tinakam, Uncle. Isu nga awan ti rumbang nga pagtanagan nyo. Si dadaanak at tumulong kada kayo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, iti biyan. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman lami, iti ingkay, panang tarabay.